O le autu o le tatou lauga i le taeao lenei, i le tusi a le Aposetolo o Peteru, o lona mataupu muamua le Peteru, o lona mataupu e 2 o le fuaiupu e 9 o le mau masani, ae ou te manao o le a tatou faitau faatasi i ai. A maua tatou faitau faatasi i ai. Ia, O Peteru o le auauna a le Atua, o le aposetolo a Iesu Keriso, ae na i ai mea na faaletonu ai le soifua ma le olaga auauna o Peteru. Na faafiti ai Peteru i lona Alii o Iesu Keriso, ina ua vivini moa faatolu, ua faatolu faafiti Peteru, na te le iloa Iesu, ona tusia lea e Peteru ia lana tusi e ave i tagata o le Atua o lo o faataapeapeina i so o se itu o le galuega a le Atua. I le mataupu muamua fai mai, o au o Peteru o le auauna a Iesu Keriso, o lau tusi lenei e tusi atu ai i tagata o le Atua. A o le mataupu e lua, ua amata ona faamatala ai e Peteru le taua o le valaauina ma le taua o le filifilia e le Atua. Fai mai lea o Peteru i le fuaiupu e 9, a o outou o le tupulaga ua filifilia. E le i faapea na filifili e le Atua ae na taatia ai le filifiliga. Ae fai mai Peteru, ua filifilia, o le tupulaga ua filifilia o tupu ma ositaulaga, o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai. Fai mai lea, o le mafuaaga na filifilia ai o le tupulaga ua filifilia, ina ia outou tautau le lelei o le Atua. O faapefea mai oe i aso o lou soifua ma lou ola? O i ai se taimi e faaavanoa e te tautau ai le lelei o le Atua, ma e faailoa atu i tagata le lelei o le Atua, leaga o oe o le tupulaga ua filifilia. Na ou fautuaina loa le tatou lauga i le taeao lenei, ua filifilia faapitoa oe e le Atua. Filifilia faapitoa oe e le Atua. O Trump na filifilia e Amerika e fai ma Peresetene, a o oe i le taeao lenei, e le i filifilia oe e tagata, e le i filifilia oe e se Ekalesia, ae na filifili faapitoa oe e le Atua. Mafuaaga foi lena ua e alaala mai ai i le taeao lenei. Mafuaaga foi lena ua e faamaloulou mai ai, leaga e taua le filifiliga o oe e le Atua. Fai mai le vaega muamua o le tatou lauga, o e iloa, o le fesili, o e iloa le taua o le filifilia o oe e le Atua? Faamata o e iloa? Faamata o ia te oe lena agaga, o e iloa le taua o lou filifilia o oe? A oo ina e vaivai, a oo ina e le toe sau i le lotu, faamata ua e iloa le taua o lou valaauina? Faamata ua e iloa? O le a tatou o i le taeao lenei, o le a tatou o i le tala ia Kitiona. E taua le tala ia Kitiona. O Kitiona i le tusi o Faamasino, le mataupu e 6, o le tala masani. Tou te silafia le mea na tupu ia Kitiona, ae faamanatu le taeao lenei, leaga o Kitiona, e le i iloa e Kitiona le taua na valaau ai ia e le Atua. A maua faitau le tatou mau lena i luga, ia. Fai mai ua alu atu le agelu, a o fea o i ai Kitiona? La e lafi Kitiona i aga. 7 tausaga, 7 tausaga o pologa Isaraelu ia Mitiana. Le mafai ona faia e Isaraelu se mea, leaga e pologa ia Mitiana. A o le pologa lena o lo o i ai le tagata e suafa ia Kitiona. A o Kitiona, fai mai o la e lafi ana, ne i iloa mai e Mitiana. Faitau le fuaiupu e sosoo ifo ai, ia. silasila mai lava le agelu e talofa e, vaai i le toa, a o la e lafi i ana, e fefe ia Mitiana, la e lafi ai i ana. Na sau lea o le agelu, faailoa ia Kitiona, Kitiona, ia a e soga lafi, o le a e soga lafi ia 7 tausaga o e lafi. Ae sau ia, e a, se o oe o le toa malosi. O oe o le toa malosi. O fea o i ai Kitiona? O Kitiona la e lafi. O Kitiona la e lafi. Aisea? E palaai. E ala, vai foi outou, e ala na lafi le tagata, ua palaai. E a, e sao. A lua tuli ma se isi, ua lua tuli ma se tagata, e alu e lafi, ua e lafi ua e palaai. Faapena Kitiona, ua lafi o le palaai, o le fefe ia Mitiana. Ae fai mai le agelu, sole, ia la e soga lafi, la e soga 7 tausaga o e lafi, a o oe o le toa malosi, o le gā ia te oe Ieova. Ia se i faalatalata mai ia tatou. Vaai outou le Ekalesia i le taeao lenei, a e lafi i mea e fai, a e lafi ona e te palaai i mea e fai, e te lafi a o la ia te oe Ieova. E lafi se Ieova? Leai. O le Atua e le fefe i se mea, leaga o le Atua o Atua. Ae ala la ona e lafi, o lou palaai i mea e fai, o lou fefe i mea e fai. Faapena le mea na fefe ai Kitiona, e fefe ia Mitiana, ne i loa e Mitiana, a toto ni kapisi ma ni pi, e gagā i lalo o ana. Ae 7 tausaga, sau loa ma le agelu, silasila mai la, se i vaai se isi, la e lafi, sau ma le agelu, foi loa le agelu, Kitiona, se o oe o le toa malosi, o le gā ia te oe Ieova. Aua e te lafi. Aua e te lafi i tatou ekalesia ma tatou Matagaluega. Aisea? Leaga o oe o le toa malosi. Ia e lafi se toa. O le toa e tu i luga, a lele mai a utu i ai le fatafata, a leai se mea fai ai, e leai se mea. O le toa lena. Ia se i tatou o, se i faasolo le tatou lauga i le taeao lenei, leaga e taua, e taua le feau. A o Kitiona la e lafi. O le a tatou mei, o le a tatou mei i le isi tala. O le tala i le tagata lea, o ai? O Ionatana. Ionatana foi na laveai le nuu o le Atua. O le uiga o le igoa o Ionatana, God has given. O le meaning o le igoa o Ionatana, e le tioa foi. E le tioa foi na aumai e le Atua ia ia Ionatana ia le nuu o Filisitia. Leaga o le meaning o lona igoa, ia vaai la outou, o faafefea se meaning o sou igoa? Ke iloa le meaning o lou igoa? O Henry. O Henry, he's a great. O Henry o le tagata tautaua. Se o le mea lena ou te le fefe ai. Amen. Leaga e le fefe se Henry. Ae o Kitiona, o le meaning o lona igoa, God has given. E le isi tatou faitau i ai, tatou faasolo, faitau le Samuelu na i ia. Ia vai, fai atu loa Kitiona i lana soatau Sauia. A o fea o i ai Saulo? Se o Saulo lava la e fai le talosaga a Saulo ma le faitaulaga. La e tatalo, tatalo le faitaulaga. E le fai atu sau toe tatalo. E le lava lau toe tatalo le faitaulaga. A la ua gaoioi Ionatana. Ua gaoioi Ionatana ma lona soatau. E a? Ua o e faaumakia. Fai atu le Ionatana, Sauia, Sauia, se taatia ia si ou tama lale, o lou tama, la e fai talosaga, ae sau oe ta o. E a, o faapefea oe? E te faavaavaai lava se i sau faifeau i mea e fai. E te faavaavaai lava se i sau lou tama i mea e fai. Se faafetai lava ia Koilopa. Faafetai lava le tama ia Koilopa. E le, o Koilopa e le tautala. E le o se tagata e tautala. O le tagata e nofonofo. O le tagata e agamalu. A outou vaai outou i le oa ma le tamaoaiga la e i ai, o faulaiga a mea lelei. La e nofonofo ma Koilopa, a o taeao lenei, ua avatu ia Koilopa ia outou, fauaiga o mea lelei. Afai outou, lele, lele se i, se i tatou, se i faitau mai le fuaiupu e soifua ai, faitau le fuaiupu na e soifua ai, ia. Se i mai la se amene. Mo le teamwork. Mo le teamwork. Fai mai ia, fai mai le soatau, e le i fai, fai foi, a fai mai le soatau, i o gataga. E taatia se i fai muamua se fono. Ia la tatou oso lava e le i logoa Saulo. Se i faataatia muamua le polokalama a Saulo. Ka fesili ia Saulo po o le a lana polokalama. Se i fai muamua, faapotopoto mai se i fai se fono. A fai mai le soatau, a Ionatana, se o le mea e te finagalo i ai, o lou finagalo, o lou finagalo. Amen. Ae a fai mai le faifeau, e fai mai, faifeau, e le o se finagalo lena o le Ekalesia. A lea, le ata o le Ekalesia, le ata o le teamwork, le ata o le galulue faatasi. Fai mai, o le mea e te finagalo i ai, o le mea foi lena. O le mea e te fai mai e fai, o le mea foi lena ou te faia. Amen. Ka fefe se Ekalesia ae faapena. Fefe se, o le Ekalesia manuia lena. O le Ekalesia le faalolo, o le Ekalesia manuia, aisea? E galulue faatasi. E galulue, ia vaai la i ai. Se i faitau pea le fuaiupu 12, i ia. Mulimuli mai loa ia te au. Mulimuli, e le i fai atu Ionatana, ia sau la e muamua i luma. Sau la, sau la si ou uso, muamua atu i luma se i tau, se ua tiga lou vae. E leai, fai mai Ionatana, mulimuli, mulimuli, a lea ua aumai. Lea ua aumai, e faitau fuaiupu e 10, faitau i ia. Amen. Fai mai lea, ona, ona tausili ae lea o ai? O Ionatana. O le upu lea o le tausili. E sili ia Ionatana. Ae pipii atu lava i ai ma, fai foi o le upu o le tausili, e le i faapea na i ai se va. Tausili, o lona uiga, e sili laitiiti lava faapea Ionatana, ae pipii atu lava i ai lona soatau. E sootauau lava. Amen. E sootauau. Mea la lena fai mai, na gata Ionatana, pau mai le tauau, o lea e i ai lona soatau, kiliki le soatau. A na i ai se va, a na faapea fai mai, ona muamua lea o Ionatana, pe mai la, a la e tauili lava le ili a lona soatau. Pau mai lona laau, ia ae leai se soatau o la e faamata le ili. Ae leai lava le mea lea. Na na pipii pipii lava faatasi. Na na taki ai o Ionatana pau mai le tauau o lona soatau, kiliki le soatau. Ae o mea ia o pelu ia na faaaoga i na o Ionatana, o le pelu a, ae o le mea foi mea mo le pei se sasavai, a le mo le tai, taivai foi e sasa, tama foi e pio, e sasa ai ia, e te alu e sasa ai ia vao Samoa, leaga matou na sasa vao o outou ia nonofo mai e tau le sasa vao. E faapena, e pio, e pio. Ia vaai la le mea e taua, a na faapea e va, e tuu mai le pio lena ua mamao, e fiu e toe, e toe ta ma le pio. A ua lata pipii, na ona pau mai lava le pio lea, a na pau mai lava le pio lea, a na pau mai i. E le i ai la se faafitauli, a na pau mai taki pau i lalo, taki pau i lalo. Mo le galulue faatasi. O le pipii faatasi. A o isi taimi, e fiu le faifeau e ta mai. A vaai mai, koe sau lava le faifeau koe fai. Fiu si toeaina e vaai mai. Ai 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 ai. Ma o ma le loomatua le i le isi aso. Ua leva, 2006. A lea ou te manatua. O i le isi aso. Ae kolo mai le galuega. O luga ai, mamao lava. Ma o loa i ai. Ma te atu, o le laau mago. Ae tasi, e lua lala. Ae i tua le faleai. E leai la se isi e tosoa. Ou ae loa i luga i le maea. Ou fai atu i le loomatua, toso. Toso oe. Fea e toso ai? Fai atu, aua, toso ai i le fale o le aiga. E i ai le isi tamai va na faapena. Fai atu, toso i le va lena. Ou kipia loa. Sole, Alu alu le ilio, fai atu, toso, toso. Sole ae vaai maso lona. O le toa e le lafi. Fai atu, o oe o le toa o nai a oe Ieova mana, toso. Sole na ana toso ma, ana toso ma pau i lalo. O fai atu lona aiga, give me my money. O e fai kou lapisi. Me and my wife will leave. Aumai loa. Ae fai atu, galulue faatasi. A fai mai e toso, a o la e utu kesi mai o. Se leai, o faatasi. O faatasi na maua lea o pusaga i Matagaluega. Ae ta apeape loa, leai loa ma ni mea e maua. A o le o faatasi. Amen. Ia faitau fuaiupu na i ai, ia. Ia vaai la i ai. O le taua o le mea lea, ua ala ona oo le matautuia mai le Atua, leaga ua pipii faatasi. Faalogo atu loa, oi sole, faalogo le, ua i ai le matautuia. O le matautuia mai le Atua, e le o se matautuia mai o Ionatana, e le o se matautuia mai se isi, a o le matautuia ua i ai le Atua. Amen. Se le aiga o le Atua, e ia te i tatou le matautuia pe a i ai le Atua. Amen. Ai le Atua. God has given. Le uiga lena o le igoa o Ionatana. O le a tatou faasolo pea. O le tala ia Iefata. Ou te iloa le tala lea ia Iefata. O le mine o le igoa Iefata, God will open. God will open. Ia vaai la outou. Le mea na tupu, outou iloa le mea na tupu. Ina ua tuli ese Iefata ma lona aiga. Tuli e uso. Alu lea ua nofo i le isi mea. Ua o ina sii tau mai ia au tau a le fili. Ua toe mananao e aumai Iefata. O loa aumai Iefata. Fata e fai oe ma tupu. Sau loa Iefata tatalo i le Atua. Le Atua o le a fai le ta tautoga. O le tautoga lea ma oe le Atua. Afai e manumalo i le taua, o se mea e sau i fafo i lou fale e faafetai ai ia te au, o le mea lena e osi ai le taulaga. Ua fai le tautoga, ia se i faitau ia. Fai i le tautoga a Iefata ma le Atua. O se, o se mea e te, e sau pe a foi mai le tau o manumalo, mea lena e foai atu. Paga le tautoga. Paga le tautoga a Iefata ma fai. Mea na e fai mai le uiga o lona igoa, God will open. O le tagata e open i le Atua. E tatala lona loto i le Atua. Po o a faafitauli, o le a le mea e oo mai pei o le tui o le tao o le fatu, e talia lava, leaga God will open. Ia vaai la le fuaiupu na soo ifo ai, ia, ia, ona fai lea. Fai mai le, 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 le faamatalaga lea, ona fai lea e Ieova o se mea, o fai lea mo, mo Ieova o se mea ea, e ulufafo i faitotoa, e faafetai ai ia te au. Fai mai lea ona foi atu ma le manuia ma le fagauga Amoni, pe a ou toe foi atu ai ma le taulaga mu, o le mea e tō mai le fatu. Se vaai, fai mai ia, fai mai ia Iefata, a, a ou foi mai ma le manuia mai le fagauga Amoni, pe ou te, pe ou te a? O le mea ou te fai ai le taulaga mu. Ia se i faitau ifo le faaiupuga e soo ai. Ia. Vaai atu loa Iefata, sole, ua siva mai si ona afafine. Toatasi lava, e leai se, e leai se tuagage. Na o lenei lava fafine e toatasi, ua pei o le tui i le ta o le fatu ia e fata, vaai atu ua sivasiva mai si ona fafine. Fai mai lea o le faamatalaga, ua iloa atu o ia ona seile ia ona ofu. Ua fai atu, Auē lou afafine, ua e matuā faatigaina au, o lou e faatasi i mea a ma e faatuatuvale ia te au, o au foi ua ou tautala atu iā Ieova, ke le mafai ona faafoi mai lau ofu. Ke iloa ana o se isi tagata, manu ua faapea le Atua, e toatasi lava si ou afafine, e faapefea ona avatu lou afafine le Atua e toatasi, ae a pe a sui se mea? A fai mai Iafeta, a Iefata, e ui lava ina e faatiga, ae ua uma ona ou tautala i le Atua. E a le Atua, e le toe suia lau upu. O le mea na ou tauto ai i le Atua. Taeao lenei, ua faafia na sui lau upu i luma o le Atua. O a mea na e tauto ai i le Atua, ua faafia na e suia. Ua faafia na e nofo ma sui mea na e tauto ai i le Atua. Taeao lenei e avea ia Iefata e fai ma faataitaiga ia te tatou. O a mea ua tatou tauto ai i le Atua, aua ne i toe suia, e pule le Atua. Pule. Vai foi ko mafuaaga na aumai le mini o le igoa o Iefata. Why? Because God will open. Aisea? Leaga na sacrifice lona afafine. O faapefea tatou? O e sacrifice i le galuega a le Atua. Faamata o tuuina atu a se taimi e te sacrifice ai. Faapea ifo o le a avea ia lea aso o le a sacrifice ai tatou aiga. O a mea ua maua, ave mo le Atua leaga o le tatou tautoga i le Atua. A o le mea lena e le i mafai ona sui e Iefata. Ina ua outou iloa le tala malamalama, fai mai e le teine itiiti, Iefata, afai ua uma ona lua talanoa ma le Atua, aua le suia, ae tuu mai au, se i ou alu, se i ou tafao ma au ona ou sau ai lea, fai le mea na lua talanoa ai ma le Atua. E oo foi lava i le afafine ia, e le i mafai ona sui le upu. Leaga le afafine na aoao i le Atua, e iloa ala o le Atua. Fanau ia outou iloa ala i le Atua. Aisea? E tupuga mai ia te outou o nisi o toa o le galuega mo a taeao. Ala, tatou o se i faitau mai a maua. O le vaega lona lua lena, o le vaega lona lua, o le taua o le galuega na filifili ai oe. Ia lelei faitau tatou mau ngā i ia. O le tala masani ina ua matua Tavita, matua Tavita. Faatonu loa lea e Tavita ia lona atalii o Solomona. Fai mai Tavita ia Solomona, Solomona, o au, o au na filifili mai au i le aiga uma o lou tama. Na filifili ai au e le Atua e fai ma tupu. O oe foi, ua filifili oe ai lau fanau uma e fai oe ma tupu. Ua fetalai mai foi o ia o Solomona lou atalii, e fai e ia lou fale ma ou lotoa. Ua filifili o ia e fai ma ou atalii, o au foi e fai ma ona tama. Upu ia a le Atua na fai ai ia Tavita, e fai ia Solomona. Ia vaai la outou. Fai mai, aisea, ua le faia e Tavita le fale. Leaga o le tagata e le mafai ona faia le fale, ua toto lima. A ua soloai mai Solomona, fai mai, ia e faia lou fale. Amen. Ke iloa o le aso ananafi na tolo mai ai ia le konekarate lea o le a faia le tatou falesa i lalo. Ua aumai uma le tau o le falesa. Fai uma e latou mea uma e oo i totoga i totonu o le fale. Fai uma e latou. A o le tau e 1.3. 1.3. Fai uma e latou, e oo i nofoa, e oo i mea uma, fai uma e latou. Ae fai mai ia Kavika, Solomona, o le fale lena e fai, o le fale o le Atua. O lou fale, ma ou lotoa. Amen. Ia taatia ia la le fale o le Atua, leaga o lea tatou te alo atu i le faiga o le fale. A o lou tautala i lou fale, faafefea mai lou fale? Amen. O faafefea mai lou maota, lou maota tapuai i le Atua? O faafefea mai? O vaoa pei ona fai mai, ia outou vele ia vao ma outou fale. O faapefea? O vaoa. Aisea ua vaoa? Ua le faia ni talosaga i le Atua. Ua vaoa ea? Ua galo le Atua. E iloa na matou o i le taotoga o le faletua ia Frida. Ua atu le Atua, tonu lelei ua ua, na sosoo ai le fale. Ae uma mai le taotoga, ua faalogo uma mai le taotoga, ua ese lava le mafaufau o Frida. Na faamatala, fai mai e alu atu le fomai ae fai mai atu le fomai, tuli ese le mataina meauli na i totonu o lou faletaele na e tilotilo mai, ae leai ma se isi. Fai mai lea, vai lea tilotilo mai, tago lea tauai, tauai i mea ia fetei meauli. Ua le iloga lea tala e sau. Vaai loi na vaaloia ai, sui lou poto. O le tele o le pressure, o le tele o le chemical o le tino, ua faapena ai le mafaufau. Afai foi e ui ai ina faapena, ae na tausia e le Atua. Amene. Tausia e le Atua. Ia vai la upu, faafetai o fear la ua malosi. Ae isi, isi o tatou e faapena. E tetele atu loa mea fai mai, vaai le mea uli, vaai, vaai, vaai loi na, vaai mea na, ma leai ai ma se mea e faia. Ua sisio ai na mea, e le o le leaga o le o le le fia faia o mea. Se mai sa. Amen. Fai maoka, o maoka, se fai lou maoka. Ae a le maoka o le Atua. Faafetai i le taeao nei e ese le matagofie o fo'u teuga. Maoka tapua'i o le Atua, tatou te omai e tapua'i ai i le Atua. A lena, faitau fuaiupu e soifua ai, ia. Amen. Vaai foi outou, auauna i lou atalii, a e auauna i le Atua, se auauna ma lou loto atoa. Le gata e te auauna i le Atua ma lou loto atoa, ae auauna i le Atua ma lou loto fiafia. O e fiafia mai i lau auaunaga i le Atua. Ka galuega i nofo e so e fiafia i lau auaunaga i le Atua. O e fiafia i lau mea la e fai mo le Atua. A fai mai ia, ia, ia Kavika, Solomona ua ou matua, ua le toe i ai sou aoga e fai ai le fale o le Atua. A o oe lou atalii, a e auauna e fai le fale, se auauna ma lou loto atoa. Auauna ma lou loto fiafia. Amen. A e auauna i le Atua, se auauna ma lou loto fiafia. Auauna ma lou loto atoa. Leaga o le Atua e aumai faamanuiaga. Fuaiupu 10, a maua faitau o le a uma foi le tatou lauga. Ia. O lenei ia oe, Solomona oe, a ua ua filifili oe Ieova e te faia le fale. Fai mai lea o upu mulimuli a Tavita, ia e faamalosi ma ma faia. Amene. Amen. E te iloa, na uma upu ia, a e faitau la i le tala e soo ifo ai, uma ai loa oke loa uma ai loa ma lau Tavita. Ae o upu o se mavaega a le tama i lona atalii. E a? A e auauna i le Atua Solomona, auauna ma lou loto atoa ma le fiafia. A e auauna i le Atua Solomona, ia e auauna ma e faamalosi, ma ia e faia. Faamalosi. Taeao lenei ou te faapea atu ai i le Matagaluega North West, tou faamalolosi. Se tatou faamalolosi le galuega, e le o se galuega a se faifeau. O le galuega a le Atua, ua valaauina faapitoa ai oe e le Atua, e le teitei ai ai le taeao lenei, leaga e taua lou valaauina e le Atua, taua lou filifilia e le Atua. Se ia outou faamalolosi mai ma outou aiga ma outou fanau, tatou faamalolosi e fai le galuega a le Atua. Atonu o le tausaga lea, Tatou te le iloa lena mea e uma ai le paneta lenei, ae sauni ai tatou mo le ola e faavavau. Emene. O le a tatou o i le tusi lea na faitau, tusi o Hakai. Hakai muamua, a le fuaiupu e 5 ma le 7, a maua faitau, i, ia. Lelei. O le silafia, e faalua lelei ona fetalai le Atua i le mea lea. Ia outou mafaufau i o outou ala. Fuaiupu e 5 fai mai, a Hakai, fai atu i le nuu, ia outou mafaufau i outou ala. Toe oo mai le fuaiupu e 7, Hakai, fai atu i le nuu, ia outou mafaufau i o outou ala. Emene. Aisea? Manao le Atua e toe faamanatu i le nuu o Isaraelu le auala na taitai mai ai mai Aikupito. E a? E le faigofie. Na ui i vai, na ui i totonu o le sami ulaula, na fetaiai ma au o le pogisa i le vao. Ae a? Na fia aai ma fia inu, na ta le papa tafe mai le vai, na pau le magai mai le lagi. Fai mai le Atua ia Hakai, Hakai, fai le nuu e toe mafaufau ai i ala. Taeao lenei, se i e mafaufau ifo lava i le taeao lenei. Na faapefea ona e talia le upu a le Atua? Na faapefea? Fai mai i le amataga o le faafeiloaiga a toeaiina, ua avea oe ma masiofo i le taeao lenei. Ua avea oe ma masiofo. Aisea? Ne i te i avea oe ma masiofo i aso faapenei. Na fai atu ia te au, e le i te i avea oe o le tagata o le Ekalesia Tupitu Samoa Tutoatasi i le taeao lenei. Aisea? Mafaufau lava i ou ala. Ou te nofo foi au ia ma ou mafaufau, e le i faigofie le valaauina o au e le Atua. Le tele o faigata na ou sau ai au ia. A na le valaau le Atua ia au, ua leva ona ou oti. Le mea moni ia, sa fai le na ma le o, sa fai le leaga, manatu lava e sifi le olaga lenei. Ae a? Ae na oo ina valaau le Atua, faafetai i le Atua, ona fai mai lea o Hakai, fai mai le Atua, Hakai, fai atu ia Pasaferet, se toe mafaufau lava i ona ala. Taeao lenei se e toe mafaufau ifo. A e ita i le faifeau e le toe lotu, se i e toe mafaufau ifo lava. E le o le faifeau, ae mafaufau i le laveaiga a le Atua ia te oe. E le o le Ekalesia e te ita i ai, ae toe mafaufau ifo lava. E le faaolaina oe e le Ekalesia, toe mafaufau e faaolaina oe ia Iesu Keriso. Toe mafaufau lava. Mea na e faalua lelei na fetalai le Atua ia Hakai. Mafaufau i o outou ala. A maua faitau, i ia. Na faamatala loa lea e le Atua. Mai le Atua Hakai vaai, fai e koe toe mafaufau i ala. Aisea? Ua o e toto mea tele, ae itiiti mea e aumai. O faapefea lenei vaiaso? Tele le faamanuiaga a le Atua na avatu ia oe lenei vaiaso ma lou aiga. A o le taimi lenei i le taulaga, vaai foi i le taulaga. E gaogao aato lava ipu o le taulaga. E a, tele mea na faamanuia ai le Atua ia oe. A le gata foi i lea, o le ola na e te ola ai, o le ola a le Atua. O malosi na e te, o le malosi o le Atua. Ae a? Ae itiiti lava lou alofa i le Atua. Fai mai lea o le Atua, Hakai fai, e tele mea ua latou toto, a ua itiiti mea ua aumai. Fuaiupu e soo ifo ai, ia, ia. Faamoemoe mea tele faauta foi ua itiiti. O le fuaiupu la e 10 ma le 11, lea fai mai loa le Atua, mafuaaga na ua ou taofia ai le faamanuiaga mai le lagi, ua aumai le lamala, ua ou taofia ai le eleele, ua ou taofia ai mea uma. Aisea? Ua itiiti mea ua aumai. Fai mai a oo ina mativa lou aiga, aisea? Toe mafaufau ifo lava i ou ala pe a oo ina mativa lou aiga. Ae fai outou, fai mai Tavita, ua ou toeaina, ua ou taulealea, ou te le i vaai lava ua aisi le fanau a le Atua. Ua e mata'u i le Atua. Se o le feau i le taeao lenei, o le toe faamanatu i lau Matagaluega. Ou te le manao e faalolo lenei Matagaluega. Ae a? Ae faamanuia i ai le Atua. Ia sasaa faaua e le Atua manuia i luga o lenei Matagaluega. A lea, fai mai loa lea Fuaiupu 12. Ia. O le taua o le faalogo. Amen. Taua ia o le faalogo. Ou te iloa le tagata lea o tagata lea o Serupapeli. O Serupapeli, na fanau i totonu o Papelonia. O le uiga o le igoa o Serupapeli, o le stranger. O le tagata lea o Serupapeli. A e faitau i le talaaga o Iesu, le fanauga o Iesu ma le gata o Iesu, e i ai Serupapeli. E i ai le igoa o Serupapelu i le gafa o Iesu. A o Serupapelu la, e le i fanau i totonu o Yerusalema, na fanau i Papelonia. Mafuaaga lena, o Serupapelu, o le taitai o le toaselau, o le taitai o au. O ia na taitaia tagata o le igoa o le Atua e o ese mai Papelonia, leaga o le Papelonia. Ae vaai la outou i le faalogo a Serupapelu. E ui lava o le Papelonia, e ui o le sitiseni o Papelonia, ae na faalogo Serupapelu i le Atua. Na faalogo i le Atua. Le taua o le mo le faalogo. Ua ma le taua o le mata'u iā Ieova. Fai mai, so o tagata e faalogo, o le tagata foi lena e mata'u. Faalogo loa Serupapelu, faatasi ai ma Iosua. Ia lea se i tatou faitau pea. O a'u, fai mai loa le fuaiupu 13, fai mai ia, ia Hakai, fai mai le Atua, o a'u, ou te iā te outou. Fai mai loa le Atua, se fai atu, Serupapelu ma Iosua ma tagata o e ua totoe o le nuu, e le o tagata uma o le nuu, a o e ua totoe. O le au remnant. Fai mai le fesili a le isi tagata, Faafefea la le vaega lea ua o ese ma tatou ua faatua se latou lotu? Ni remnant. Leai e le o ni remnant. Why e le o ni remnant? Leaga e le toe fanau se remnant. E le toe fanau se remnant. Ua uma le fanau a le fafine, na fanau e le fafine ua totoe, lea e i ai tatou. Ae le toe fanau la se remnant, e le o ni remnant. Amen. A fai mai la o latou o e ua totoe, no, leaga e le toe fanau se remnant. A o i, o e ua totoe ma Iosua ma Serupapeli, o latou na na faalogo i le Atua. Ia faafofoga, se i tatou faitau pea i ai. A maua faitau fuaiupu 14, ia. Amen. Fai mai o galagaina ai lea Ieova o le loto o Serupapeli. E ui lava e silafia e le Atua o Serupapelu o le Papelonia, a ua silasila mai le Atua, pau lava lea o le tagata. Pau lava lea o le tagata e mafai ona laga lona loto. Na laga loa lea e le Atua le loto o Serupapelu ma Iosua ma e ua totoe. Fai mai loa le faamatalaga, A, ma loto e ua totoe uma le nuu, ua latou omai ma latou faia le galuega o le fale o Ieova, o au o lo latou Atua. Se mai se a? Tatou Matagaluega, e i ai le fale o Ieova lea o le a fai. O le fale o le gao o le Atua. E tau uma ai le galuega a le Atua. A o le taeao lenei, laga lou loto. Lagaina e le Atua lou finagalo. Laga e le Atua lou finagalo. E a? Tatou te o e fai le fale o le Atua. Fale o le Atua. Laga e le Atua. Faafofoga le tatou mau mulimuli. A maua faitau i ia, auā o le Atua o le galue i totonu o outou i lona finagalo alofa, ina ia outou loto ma galulue. Fai mai loa le aposetolo o Paulo, a o le Atua, talofa i le Atua. Faapea ifo le taeao lenei e, talofa i le Atua. Talofa i lo tatou Atua, o le na faia oe ma au. Ae fai mai ia le aposetolo, auā o le Atua o le galue i totonu. Se a galue mai le Atua i lou loto, uso e i le taeao lenei, Se tu i luga e galue. Tu i luga e galue. Faamalosi. Afai e vaivai mai lena masina, e le toe silasila le Atua i lou vaivai. Silasila le Atua i toa, toa le galuega a le Atua. Aisea? Aua o le galue i totonu, loto ma finagalo, na ia outou loto ma galulue i ai. Ua filifilia faapitoa e le Atua ona o Iesu. Amene.